Freyri. Bara mjög gott. Þú mjög góður. Herðu, við verðum aðeins að ræða bara þetta nýja gadget. Hvað, í hverju ertu núna? Hvað, segðu okkur aðeins frá þessu. Hvað veistu? Þetta er eitthvað æfingavesti sem við notum á æfingum og sjá hvað er hlaupið mikið. Þannig að það er engin afsláttur núna. Engin afsláttur? Þannig að getur engin falið svo æfingum. Sjáum hvað er hlaupið mikið á hver einasta æfingum. Okay. Við erum einasta leik. Vel gert. Herðu, það er svolítið frá síðasta leik og hérna, hvernig nýttu Valsarar fríið eða þess að, já, hvernig nýttu þetta? Ég nýttu það bara mjög vel, ég held að við höfum þurft á þessu fríi halda. Við ætlum bara að þurrka út inn á maímánuð og byrja mótið á morgun. Og við tókum þriggja daga helgafrí og áttum síðan heilan dag allir saman liðið frá mótni til kvölds. Fórum í golf, skemmtum okkur, það var mjög gaman. Og ég held að hópurinn hafi þurft svolítið á því að halda. Þannig að við erum búin að nýta, og búin að æfa líka mjög vel, þannig að við erum búin að nýta fríið virkilega vel. Skulum alveg vera heiðarlegir við alla sem hafa sér í stúkunni, þessi maímánuður, hann var kannski ekki til útflutnings. Hvernig, svona, eruð þið eitthvað að spá í að þú hóra tilbaka, eins og þú segir, byrja móti, er það svona bara að byrja núna, svona, hvernig, að þú sagði það svona? Já, mér finnst reynda síðasta leikir búin að vera allt í læg, sko, spilamennskan. Ég er búinn að vera fín, þetta er ekki búinn að falla með okkur finnst mér. Og nú er alltaf búinn að erfiður undirbúinnstímabil fyrir marga leikmenn. Og þetta er óöfnir með leikmenn í vetur og mér finnst við sem hefur verið meittir erum svolítið að komast í betra og betra form. Og ég er bara bjart síðan á framhaldi, sko. Og þú sjálfur, einmitt, náttúrulega ert klálið þér svona, hvernig svona, hvernig er standið á þér núna, bara fyrstu tvo leikinn, bara til dæmis? Það er alltaf mjög erfið viti fyrir mér. Ég fór í aðgerð þarna í október, nóvember, svo frá í 5 mánuði og ég er allir að nálgast mitt besta form. Hvað svona, hvað skynjað þú bara með við síðustu tímabil? Hver er munurinn? Er það eitthvað sem þú finnur inn á vellinum? Er þetta utan að koma til áhrif meiðsli og annað? Eða svona, er eitthvað mikið breytt? Hvað finnst þér? Ég myndi segja þetta væri svolítið óopnir á undirbúinnstímabilinu. Og svo hafa kannski nýju leikmennir kannski aðeins lengri tíma aðlagast. Það er stundu svoleiðis. Ég held að sé svolítið bara að blanda að því, sko. Og svona, það, ég ætla kannski að geta venjast þess að stuða að vera með, þú veist, þorum við eitthvað að horfa á töfluna? Eru þið eitthvað að spá við töfluna? Bara ekki neitt? Ekki neitt. Ég segi bara að spyrum á leikslokum. Við munum enda ofalega, ég lofaði því. Þá er bara IBVF hérna á morgun laugardagur. Er það ekki bara perfekt leikur eða fullkomin leikur til að hefja endurkomuna? Jó, við ætlum að byrja móti á morgun og taka þrjú stig, það er bara 100%. Það er bara 100%. Það er bara næsti leikur og punktur á pasta. Punktur á pasta. Hvernig viltu sjá þessa stúku sem er hérna? Hún er tóm núna eðlilega fyrir hádegi og föstudaginn, við viljum sjá hana hvað? Smekkfull á morgun? Já, heldur betur. Ef það er einhvern tímum sem við erum á stuðningu alltaf, það var að einmitt í stuðinu sem við erum núna. Og ég er búin að virkja lána með stuðinu sem við erum búin að fá og vonandi heldur það bara áfram. Skynjarðu svona, eða skiljiði það sem eru fúlir og svektir svona með stuðinu svona núna? Já, það skilja alveg 100%. Og kannski eru Valsmenn búin að vera svolítið degraðið síðasta ár. En núna þurfum við aðeins að halda og vonandi stiga bara í baki okkur. Halda því áfram.